Munofara here, zita rangu ndinonzi Fortune, ndinokugamuchirai zvakare kuchannel yangu. Nhasi tine loofah. Loofah iri rakarimwa mugadheni mangu. Ndakatenga 1 loofah, ndikabvisa mhodzi tikachigeza chakatopera, then tikabva taplanta maplants. Atakaplanta maplants ari 4 but 1 ndo rakathrive, ndirori 1 plant. But you can see kuti tichawana maloofah asingaperi, anopera abiwa. I use a trellis on the loofah plant. Ndakaona kuti kana ari pasi maloofah aiora zvakanyanya, so ari trellis achifollow that path, and I like it. This is the first time vanasikana vangu vachiona loofah richibva from its time richigeminata kusvika rabereka saizvozvizvi, and vanozvifarira kunyanya kamwanasikana kavo kadiki. She really enjoys the loofah plant pese patinopinda mugarden. Akatotipa mazita kuti ichi ndichiloofah chani, chine munhu cheni, takatosheyana. This is the plant, the flower plant yeloofah. Ndo zvainenge yakaita izvi, the female one. Tinoshandisa loofah pakugeza muviri, kugeza maplates kana kuscrubba zvimwe zvinhu zvisingade kuti zvemaromaro zvichida kubviswa mastubborn items anenge aine tsvina anenge aida kubva. When I was growing up, mama vangu vaitishandisira maloofah kutigezesa tikabva tageza tega. I gained the idea from her, and kwaari ikoko I believe kuti vanofara nezvandinoita izvi. Wedu